Amũika kauntinĩ ya Kitui ungu wa mwavuli wa Revolution Movement nĩmambĩĩsya ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula mbee wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027, na vala mathiũũka masokonĩ kĩvathũkany'o kũthuthya ene nthĩ mose ĩtambya ya kũvĩndũa ũtongoi kwĩsĩla kũkũna kula. Amũika meweta kana meenda kwona mawalyũku maiteta kana amwe ma atongoi nĩmaemete kwĩanĩĩsya mawatho moo kwa mwene nthĩ. Susan Kavili ena ĩlivoti. Amũika ma ikundi ya Gen Z Kitui na ala mevatisĩte kwa oyu ta Ballot Revolution Movement nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ Kitui kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũsenzya ũtongoi mwaka wa 2027, na ala meũtũla mũtĩ kwĩthĩa ũtongoesye ene nthĩ kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Nĩtũsakũaa atongoi vandũ va myaka mbingĩ, tiw'o? Twĩsakũa kuma MCA mpaka kũla kwĩ president, tiw'o? Na atongoi asu maitũtethasya, kana nata? Yu nĩtwamũiĩte ta syana syenyu ila mũũtambũka vaa mũsomethye, mũtwae sukulu, sekondalĩ, syĩmine sithi mpaka university. Ithyĩ twamũiie tũsovya vukuvuku sya anake. Watu wa Kitui hatutabeba ujinga tena. Nĩtũtetea mali yitũ, tutatetea mali yetu na tuhakikishe Kitui imesimama. Mfano, tukianza kuongea mambo ya hospitali, watu wataanza kulia hapa. Unaenda hospitali unaambiwa enda ununue gloves. Now, Ministry of Health imepewa 4 billion Kenya shillings na hawawezi nunua sindano. Hao ni wezi ama si wezi? Hata Panado. Ni wezi ama si wezi? Hata Brufen. Na tuwafukuze waende nyumbani ama wasiende? Waende. Maineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui, vamwe na kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kitui, amũika asu nĩmaweta kana vinya woo vamwe na wendi wa mawalyũku ala mathothoie maandamano mwakanĩ wa 2024, na kũtumwa aingĩ moo matiwa nĩ thayũ, yu no metie mawalyũku kwĩsĩla ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Mwaka wa 2024, syana syenyu nĩsyumaalũkile nza syasya ũtongoi nĩ mũthũku. Syasya inyw'ĩ amũũtambũka vaa nĩmũũtilwa koti mũnene. Na syasya nũndũ nĩsyo syĩw'aa pain watilwa koti, maĩĩa tiw'o nyũmba. Mavanga nĩmaumĩla nza, mathi streetinĩ makademonstrate. Ĩla mavikie streetinĩ, nĩmakomanie na isasi, na syana syooa na nzakame yetĩka. Na nũndũ ithyĩ syana ila syenyu mũsomethya twĩ ndia twĩ oĩ, twavanga nĩ sawa twĩkwĩkala streetinĩ tũendee ũkw'a nũndũ twĩkavika naĩ mwaka wa 2027. Twavanga revolution ĩsu ĩla twenda, mabadiliko ala twendaa, tũkamatwaa ĩlevenĩ. Na ithyĩ ta syana syenyu, mwaka wa 2027, mabadiliko ala tũkitĩa streetinĩ tũmatwaĩte ĩlevenĩ. Na twambĩĩe na kwosa kura. Amũika aa nĩmenda ene nthĩ kwĩyũmbany'a na kũmakwata mbau kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ, nĩ kana kũsenzya ũtongoi ũla mawetaa ta wĩthĩĩtwe ũlekelelye mwene nthĩ mũno na kũnyamaa kuma maũndũ ma ũiiti, koti ũthonokete, malelũ mathũku, vamwe na kũnyamaaw'a kwa atandĩthya masokonĩ. Na tũũtavye syana sitũ na andũ ala monthe mate na kura mose kula. Twĩyandĩkĩthye kula nĩ kana tũkalite kũtafuta kana kũmantha uongozi ũla waĩle. Kyalo kyoo nĩmaweta kĩendeea kauntinĩ ya Kitui vamwe na maovisa ma nzama ya IEBC kũandĩkĩthya ene nthĩ nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũla maweta now'o ũtonya kũete mawalyũku na ũtongoi. Leo tumetokea kuambia vijana wachukue kura ndio tujipange. Uongozi lazima ukuwe wa vijana. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.